Oh, voglio chiamare Mario per prendere qualche altra telefonata insieme, dai e poi canta a Mario Mario vieni Eccolo qua, eccoci qua, complimenti Pino Grazie Mario, grazie Allora, prendiamo qualche altra telefonata Vedi, tu questa sera sei... Pronto? Pronto? Pronto, buonasera Milano, chiama Napoli Napoli risponde Con la neve Complimenti, complimenti, doppio complimenti stasera a tutte e due Grazie Grazie, grazie Ecco, però adesso io ti vorrei dedicare io due parole Sì Posso? Come no, vai Raffaella Allora, sei grande, grande, grande come te, sei grande solamente tu Però questa volta rivolgo anche alla signora, anche lei, tutte e due Anche alla Mary e Pino Grazie E Pino E Pino Salerno No, io sono grande Stasera tutte e tre Stasera tutte e tre Ricomincio da tre stasera Ricomincio da tre, va bene Ricomincio da tre Bravissimo Dimmi, Raffaella Mi associo alla signora di prima Sì? Di dedicare la serata a chi non c'è più Bravissima Come voi la state dedicate a chi non c'è più Bravissima E che il tuo cavallo possa volare in cielo Uh, bellissima Noi ci siamo capiti, vero? Sicuramente Sicuramente Io ti mando un bacio Grazie, grazie Raffaella Sì, sempre così forte Grazie Non abbandonare, mi raccomando No, non ti preoccupare Non ti preoccupare Salute a Mary e a tutto lo staff Ciao Grazie, buonasera Ciao, buonasera Grazie, grazie Raffaella Grazie, grazie Raffaella Anche lei da Milano, mi sembra Raffaella Raffaella da Milano Sì Grazie Raffaella Poi ti dedichiamo una nostra bella canzone E noi diciamo subito Pronto con un'altra bella telefonata E poi andiamo a cantare Pronto? Pronto? È caduta È caduta Allora, Mary Io voglio cantare queste due belle canzoni Sì La prima è per titolo Numo Benecio E la voglio dedicare E la seconda è il cavallo di battaglia Bellissima canzone Il titolo Russulella Bella E la voglio dedicare a tutte le persone che vivono fuori di Napoli Perché so che gli piace tantissimo E gliela dedico Vediamo un pochettino se ci sta la telefonata E noi diciamo subito Pronto? Buonasera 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 Io volevo dedicare Numo Benecio a questa signora Ciao amore Tutto bene? Tutto bene a te? Tutto bene Diciamo A tutti i mari Infatti, infatti Pina la canzone che vado a cantare adesso La dedico a te e a tutta la tua famiglia Ho capito, ho già sentito La canzone che io stavo dicendo è che devo cantare la di capo a te Perché so il momento un pochettino particolare che stai passando Tu e da tutta la famiglia Ma vi saluto pure un po' a Pina Pino Sì Buonasera signora Sì vai Buonasera Buonasera signora Buonasera Mi chiamo, mi chiamo a G.T.M.O.R.E. Se ne rispondo le chiamo Hai fatto benissimo Hai fatto benissimo Non ti preoccupare Va bene Pina Ti apprezziamo Saluto a tutti e tre Un bacio forte A te e tutta la tua famiglia Grazie Ciao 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 Pina Ciao Lasciamo questa bella telefonata Allora lasciamo la telefonata Allora lasciamo la telefonata